Nagipagrik na ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti kapamilya ti dua a photographer iti Baguio City api musay kalpasan ti aksidente. Napatid ti nagbaling nga akam dagitoy iti tayak ti photography. Ada report ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Linagip ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti kinasyasino ti dua a photographers ti syudad a Daniel Ongchanco ken Rodolfo Ompongtan. Impagsana ti panagladingit na ken inladawan na daydinil kas may sa kadagiti strong pillars ti Baguio City Public Information Office. Imbinsana pa'y a regular akadwana daytoy iti panagbisikleta tunggal Domingo. Kas tribute, nag-uumong ken nagbisikleta da idi Domingo kadwa dagiti nasurok duagasot a bikers iti syudad. Every Monday nandyan sa harapan namin si Neil, di ba? Nakalungkot isipin na wala na siya, di ba? We're providing all the necessary support sa family ng local government. Tunggal alas 10 ti rabii, may pagpablaak dagiti ladawan nga ala daydinil iti page ti Baguio PIO kas pananglagipda iti dedikasyon na iti trabaho ken fotografiya. Kabayatan na, imbinsapay ti mayor a manipud pay idi panagrugina kas tenyente, nakadkadwanan daydi umpong. Kinunana pa'y asaan na pulos daytoy ang malipatan nang runa taraytoy tinagserbi a photographer iti panagkalaysada iti asawa na iti 1988. Inladawan na pa'y daytoy kas may nga icon iti photography iti Baguio City. Alam mo naman, Ompongtan is one of our outstanding citizen of Baguio. Very humble person, very kind, very dynamic. Nakakalungkot. Naitabon dagiti dua a photographers ita nga aldaw. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.